Manera nos a menshoná un rato pasá, awe ta djaranson. Ta dia ku nos ta konta bo di e balornan monamental. Bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan Espil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di un monumento situá den Ranchostraat. Pa ser eksakto, e monumento industrial mas importante pa historia di pais Aruba. E segmento aki ta uno presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Ora nos kore den e kayanan di Ranchostraat i Veestraat i nos yega na e krusada di esakinan, nos lo enkontrá e úniko fòrno di kalki ku Aruba tin konservá. Mihor bisá, no Aruba so. Esaki ta e mihor fòrno di kalki konservá den henter e área karibense i e ta e monumento industrial mas importante pa Aruba. E fòrno aki a keda konstruí na aña 1892 i tin un struktura di 6,50 meter di halto. Na e parti mas ariba di e fòrno nos por mira un schoorsteenkòrtico rondó ku ta tin su tarea spesífiko. E fòrno ta konsistí di murayanan di mas di 50 sèntimeter di hancho kual a keda trahá di asina yamá breukstenen i fosil koral. E parti paden di e fòrno ta resistente na temperaturanan halto. Pa a logra esaki a usa piedranan di klei for di área di Kamakuri i a konstruí paden un muraya resistente na kayente. Ántes, ora e fòrno tabata den funkshon ainda, tabata pone palonan kima na e parti paden, den un sekshon destiná pa ku esaki. Despues di tempu, debí na e mesun kayente ku ta keda produsí pa e kandela, e kalki poko poko tabata kai den otro. Den e murayanan di e fòrno tin tres parti ku ta habrí i kada uno ku nan tarea. Uno algo mas ku mitar meter halto ta keda habrí i asina un persona enkargá pa sende e kandela tabata por a drenta. Banda di esaki tin un otro pida rechthoek habrí den e muraya ku tabata duna fasilidat pa aire pasa i mantené e kandela sendí. Despues ku e kandela poko poko tabata bira ménos, E di tres kibrá den e muraya tabata destiná pa bolbe agregá artefaktonan na e kandela i mantené esaki uno vibrante. Despues ku e proseso aki terminá, mester a warda un momento asina pa e fòrno bolbe fria, i lokual ku e ora ta keda atras ta e puiru di kalki. E kalki aki na su turno tabata keda usá pa pleister i fèrf diferente kas i edifisio ku te awe nos por mira riba nos isla. E segmento aki ta uno ku a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Bal nos ta invitá bo keda pendiente pa e próksimo edishon di Nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente.